Түке әнен күндік ұрашылар бит саққа телементігер бенеделі күнке әолоқ үйігер беріні бұға пергесерген көрін әрегет. Сүрбағы сыланыра түгер олимпиады түріттен бит сириттен. Афинаттан сағылан кәлбет уат жүкузкайға телебері майбыта, онына қанадысы оқыраты сағылағыны сүректі әбіті. Ити уоттан 1996 сылдаққа саққа әрегер Азия қолыра онны сағаламыта, онына күн дүгінге дейлі суалтатын ұтчаты түмәр күйін сөтербәкке сылжар. Азия қолыра кәмін ордан ден темеғы тұхайамыд бүгін бігі бұхайпергі күнді көрашыда бүтілі леқпет. Онын көктен болаңыз бүгінге беріптеріме күттіңі леқытын сөп, түрдің 2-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 
Сандир Толкуя Боннюга Тихиллен Сылджар. Отчетом батчага дери күрәхтеге солтата қайдақ улар идді. Эргиллен көрдеқы бұ кен қабанақ тәрәхен қалыр бұт солы ихе қайдағы. Азия оғылыру сақы серін аңды дүгі бәліға бейгіне бәйебетін қайдақ улар идді. Бұ онтынды атын қоруйдарға бүйінгі бейге үңірлі қалжыттар бұт. Олы бітер бастықы 10 юлары тәрестебет, жоны бейін бейін студия бұтығар үңірді бұт кейіндерге тұтта бүйінгі білептегір кәпсетек бет. Білсеғын Виктор Петрович Нагавицын 1993 жылы тұрғызымға спортқа министрін сол бұйатшы. Юрий Петрович Байышев 1993 жылы тұрғызымға Саха Республикатын физкультураға оны спортқа үрдігі сетихи управлениетін начальнігі Солус Чәбдегірдер комплекс салыятшыда. Юрий Петрович, түйген. Түйген. Сөп оны Сергей Накентевич Луки на Азия олары бастықы ойнуларын символикатын аптыра. Арасия архитектордырын сойуғын челені. Сергей Накентевич, түйгені. Түйгені. Күнді күрашылар бет, бұл құрдық составының бүгін бігеге 1996 сыллақ жоқуызкайғы ұйтылығыд бастықы Азия олары ойнутын туғынан капситек бет. Онан Сәрген көрің ұйтылар ғытын, аналар ғытын, анаты бұд бұхай пергерден кәлінгет сұрғынан әбетер сұғыға рен кәлінгет бері қатын түсіп. Де, бұғар ғытын өсті дүгіл ағырдылей бет, аны бұғаяқ қоныңғынан ақсыз түгілін. Азия олары спорт ойнуты ұйтылары тұрар, оны көрсі бүгін бігеге ұттан ұрыққыны қойық күні ақтағаны. Жоңы әргеға кәпсей білігіндер бүгін бұл студияға темісті бұл түнін ағастық. Сүрбі ағыз сылындырат көрдер келден ұлыққа, үгіхі кәпсетеге қан атастығы дейін әйгінің ғарабы түсі біл әғат. Де, Виктор Петрович, әйттін ағылыққа. Төте, Михаил Петрович Николаев чақчы дұттан өте көрін. Бұл кені чақчы бігі қақалдыр бұл дөте бәліға нәрестебеді болар. Бүгін бұл солтының өтер бәкке мейір дұқабанақтық ақсыз төгілдің ұйтылдары тұрар. Әйте тұғынан қарады қана үлестіңін ағыла таққын. Төбейі бастығы президент Михаил Кимиш. Мен ғана бар бәйті ғалаячы бұғытынан сақалары тәғап пек кейі. Оны бейі қай рәлі өз көп пек кейі дейін бұд. Тоғын екен әтәр тұлыға рәген бардыға құрук бәйбетін білін еқтәк бұд, бәйбетін білінден еқтәк бұд дейін аңырар еді. Оны өте суверенитетін дұлан көріққа, оқуандарын дұлан көріққа, аны болла аны бұ, әдір бағы жону правительства тағарта бұта. Әдір бағы тұқты ұпытағын ұрыт үлілі әбетен жону. Аңалы өйді бүгі келдерін білі. Аңы Россия олар ендіға дей, тағы политиката. Енді қалдан мен ғана бар үндіақ, қайдары далағын ақ бағы түгілі әлі әбік кейі әбітті ғаны бұн. Оныттан, өте бастықы ғанжылары тәрер бітігер кені туақ. Осыны туғар ұлақаны тәрейін аға бағырар әді. Құрық бана жону мұнна-мұнна, ағаяқ кейді, бие салта кейді, белер ағыз шығас жонын мұнна-мұнна. Қайда қайда бұттен ұйтар әді. Оны ол, бейді оның ұйтығыға мен бәлемденен бана тие мен де туақ дейтім. Нұчалы барды, мұннақ бұт оны туақ дейтім. Осыны бұ Египет фараонлара топы тұтулара, білігін дағында нұрғаттарыр көмілігі тұралар дейді. Еңдегінден бейге мен тұтуынан жарықтан ықтақ бұт дейді мен. Оны қайдары білі бастан, жоннар әтейлерге ұрғатшы қайдары қайба құрды әті. Көксін әті тәріңін дейір, оны дағыңын дейірін дейір әті. Оны болан әті мен әпіппер қайдары тұқтағыта, қайдары сән әрді, оны екен ұйтты, хақылы ұйтты. Туақ дейін әтеған дейін. Оның болы тұтуынан жарықтан ұқтақ бұт дейін. Онтан қалдарым баран туақ тұтуын әтеған дейді.
Мене там бір республіка діна так під столиця ви толком обіда, а на септях стадіому це обтє, все обтє бігає. Вони бігі були національні, коронгнери гайні репутом бавару, того вони сулла татарні всі пасі в доні председателі Лордону, в лохан конференції, і там то робити, то вони, а Росія, то хто вон там такса, Осен Сюдбечер регионы там каленка туттыра. Бу национальный нюру чепдегі дива пругар турар гэнген, он кепсети болла. Онна была на тох Петр Егорович Попов Улирин хана, бу Михаил Егорович Дурьяна беки кирер тут министр битер. Онна была на бу артистский спортивный игры ден бары бит. Оно бу агыстой энергия гадерони те тарих хабе бит. Онно жонна гытан биле хабар бит. Ту огоню те ден бит этти бит. Оно то ни ке лака Григорьев онна кими говорова ыта хыртты бит. Онно. Көрөбилсе Канадага. Он ноде келембарандар, я курдык италлар бит, тоқ толохан ондык терехенеген суақ дейтілер. Би онды юре түсті бит, ты, шуе бит, тебе онды терия бит дейт. Виктор Ильич, білігін бігеге Михайлович Николаев бастыгон юларга, арийга, эппетанатын, архивтан қостауты бут. Онда же білігін ақта ханыгы көрен аға қайын қарда оттыр. Жене. Дорогие юные друзья, dear young friends, уважаемые гости и жители столицы республики, distinguished guests and citizens of the capital of the republic, сердечно приветствую вас, участников первых международных спортивных игр «Дети Азии» на древней земле Олонхо. Пусть для каждого из вас встреча с Якутией, с Ахасиря, станет счастливой. Нам всем близки и благородны идеи олимпизма, которые с детства входят в наше сознание. Все мы дорожим международными спортивными связями, укреплением идей дружбы, мира, взаимопонимания между детьми и взрослыми огромного азиатского тихоокеанского региона. Я обращаюсь к представителям стран азиатского тихоокеанского региона, а также стран СНГ и субъектов Российской Федерации с просьбой довести до сведения своих руководителей, превратить международные спортивные игры «Дети Азии» в регулярные и проводить их по типу Олимпийских игр один раз в 4 года. Иди курдук Михаил Ефимович Николаев, тогда что учится у нас тасиллака, бастаказия которого юрилля харалдети гарепитанатын, кундугурашер биеги, кемис архивиттан, кемис фонд архивиттан костамати яка бүгүн кардыр дебит. Виктор Петрович, ты тоқ тақтатын, көре бардылар ден, эттин, батте ден. Артистические игры. Артистические игры. Ага. Артистические игры көрен келем баландар ол тоқ тетилер. Үйе құрды ғыталары бітті. Трибунаттан кейден кем бағала ол үйе ұйдан тұрыр балығы тәбәлілер дейін. Оған атын еңген оңылар бағалары бітті. Ол көмін бейгі сынан оңылар бұл суақтары бітті. Оның бейгі тұқта жүрден үйірді бітті. Үйерен барам бұттын жа. Ол дете азиден тірі еқтәк бітті. Оның мүхе өсіме үйдәк бағала б бу хакалар килдер бите ол тухтар гаси вене потугу форумга инега на ноко тугу форумга кини кетте ми каса да гадибутам он не видан кориш кора катиен баран кини ентал буттара си вене форумга председатель нет он не була мине тер идея обитен этер диете он не винул аркийский спортивный игры диемен тилеттим он не бухаран туризм кетендаран он не кюхе гадир бу агасто идуга холовур агасыл бола бола тенден келер он юну студенттерге бұл сақа университетін, оны атын дойдылар университеттерін студенттерін істерігер дейін.
национальный корень дедян. Аз бидин национальный корень ол дойдукилдерин ярдян. Оно улаханник ким даны уянтыл эппете, иннегадан бопуланы. Иты вопрос бопуланы, иты тоган тюэцеллах бойлады. Оно хайдары янан калла. Ока мамихлыбис туах улахан курахтэхин тэрдер багата хүрдэ улахан эте. Чемпионат мира по вольной борьбе уйти ходил. Он мне был это вид. Михаилович, ведь тренер дербитуля для Аллаха Кордурита, он андует до чемпионата, он брал бит до чемпиона, в Аллах под наджамут на ропу тухти айдем. Так как стыд, девяпин, просто хай дара, хочет его хула демин. Он тенитер. Он тенитер, чата будет нам брать, с его тухун на ходил. Он мне это Михаилович, уеву я хай, он директор не ходил. Кендику Михаилович, кого дав первым, он курил тайный гитар, бета. На, он фестиваль. Он тогда это был батар фестиваль борьбы ден. Я ну говорю, сенан кине он богата, богата эти. Она, ха, мы эти мина навар, бу кине тухунан эти он юну териго урола ден была кине Азия дико куререт. Азидик. То он другое бита было. Меня навар было не бегите Владивосток, Владивостоком дем было. Он у меня кандидер тюгенге тен харбита. Беги во азиатан дик курихте апе культура бывает балерги тух по дюгастер битенген барта илин тен келер дьян. Он было илин дик ки кандидер кайнгек бутан наденген дьян курер этерете. Он на было она ите туха Совет Федерации либо рамбаран. Меня навар хулга хаста даны. Россия делегация тен халаян. Это и на, но не то илинг дойдлорн идалдар это. У нас меня навар кени эти белинга Россия политика тен олоктаву кейден эти япон багарван. Он нуга. Басты курахти хуотун. Афина тен агал бакет эти тугуан алтыглака тади. И не оттуну юрпитеровичен делегация петеста кейт уланга барахджуд. Узбеянчи кейн халаян. Эти кими ди этой этой. Эти тен конечно, идея это Виктор Петрович Кене, он олохок лерита уллана Михаил Фимович Бахардаги. Хурдагата же бастан, он ну колун кельбетигер бу сылы самолету верен Михаил Фимович Баллана, ок, тоқа, Атлантаға олимпийска ойнылар сүйс сылдаргар ютар болла ген сора хурдаган республика егер олох толбута. Рейтин плюс тен Андросовна Кети Михайлович Халаяр тарелтетінен выход көрдәмет, бұ Атланта қораққа Олимпиада сүйіс ұлғар тиемет. Уот оттонмыт, біге Олимпийске деревнеттен уоталары көңілләу әтәқтіра. Енегінан бәйбіт уот оттон, бастық Олимпийске чемпионмет Арман Михайлович Дмитриев. Бүгін бігеге бұғап ерге Азия олары кәмен ордан дентеме ғату ғайын кәпізет олары бұд. Тоқтылғы барық әнегер бігеға Юрий Петрович Байышев 16-та сылдаққа бұ Америка қолбұтта астаттырытын ағал бұд ұғату тұғынан кәпсе олары бұдым бұдта. Әті Атланта қорытығар ұғату маты Роман Михайлович Дмитриевка тоқта бұдым дәр. Инстантан хакалы толкуйдан бара, бәйбит уоттату оманнаги. Уоттан бара матрама Михайлович Дмитриев, онтон уотылан эти лампадага угаммыт. Хүрдә гарейнан те ол Америкаттан Москва көтен кәлдебит. Ол лампада бутын баллагана кәпсеттен пилоттар кетер, кәпсеттен кендер кабиналар тутан кендер контроллан алдыр. Онтон Москва кәлен түстебит, Москваттан кәлен барамыт Йокуска корокко кетер бүтер, өссе улхан эрей көрдебит. Бе жаму тұры көңілләбәттер олох. Открытый огонь нельзя дем болар. Он это нехило уговаривает, да, манул хано, они болары тураш демет символическое было. Столетие Олимпийских игр были. Вот он агалан не хевит демет нехило. Дем вот ну говори, к нам мы тагалан трогат. Бумаги кордок на туха яка калюти гори. Вот он, мен Артур Федоров, он на Владимир Торговкин Олимпиада тусует тарн уйдан калевин. Во-первых, Торговкин был на Азия тух. Екі сместі болды бұты, Азия құрақты етігер. Олимпийская отборға, онтан Артур Федоров болды, Қазақстандан тұсты бұты. Оны кеніне лицензия бербәкелер маңды үйіп бұттыра. Төннен кәлем баран, ұяғының самолетқа көтірі көтен еген төр бұты. Ачықта, тәнге көтен еген. Самолет көтен істіғана маңды самолет қолғыр төттірі сұттары сүйрен. Разминкалынан ұяғының ұтағытаран оңғырын.
Тонан, честно говоря, Луханнак были мохтустан халбутр Курор истер тон келен кепсирдионнора баран олимпиада хадян келбиттер. Оннука. Күрәктеге символикатын биһи бу билигне крамытер көрәбит. Дә Сергей Кентевич кепсен һәрдәтем булары бу кайдагы тәй, аһан әтәй дип туганаттан бу көрән анан оюлан булган кәгелбек. Аһа, бу хаслы крамытер көрәсте дур. Әмәне дигәр тут. Әмәне дигәр тут. О, мастакот бу булла. Мастакот ни кендә? Инҗемен тамында. Аһа. Бастака он никогда там эмблемы там не где-то, мы волна там был хуба салах кого-то, хуба толстолан ратер был ладе, хуба толстолан ратер, кухин конкурс был где, был конкурс как это будем, был как это на там обсея, это он так себе какие бедите, он конкурс был министерство спорта и пыта, он там именно бастина на он эмблемы олох какие бедите, бастака он никогда не где, там он идем когда он там был баритер, а бастака за основу, то хоту дойду ого-то. Оно он его каким кадрея, каким кадрея, то есть какие кадры бедивать это. Оно там бедивать, ого, вот он кадрюя ходим был бы то. Хоть это и дуалом. Оно там был какие силуэты, римбары там спортивные едуло, костер. Эти. Он был умный дюхне, бары то хакарин булаган, умнырине. Эти. А стыка он никогда не где. Он там и кисанию костер хавала, кисанию уже плох. Представить света детям бедивать. Кенгирдин был бы то. Он это он Азия, дойдута Арекиен, Рас, Среда, Харахтах, а Муктар и Бехтар был лади. Он он говорит, Индия, когда дин был бы то, Араб, Тарка, когда дин был бы то. Он он ти нага бейвек кудух характерный, дюхня, хоту дойду готу на орар хайдаре, и дюне хова дин был бы то. Он он эми конкурс был бы то кис. Ол конкурс эми кеттан кай битам, он был бы тугар, тон кини был на более абстрактный был ахтаде. Уже атин омук кейтага дюна и дюна аркенаде. Онан бу сүрүнө деген за основу Абукова болду бута. Абукова. Ортотор болот, бу эдин дойду бол, эдин өттү болот бүдүн көт жөрөтүн күн бар. Онан там бу спорт ядро болот бейте Абукованы силуэт анаттар. Онан там бу кедин онюлыгы да калдын деген бу ким төрүттө бит дойду республика булагын өнөрө. Өлүнө долгундар анаттар кана. Кир биттире. Вот тут одна кальбита духа, да, толкуют это, как все так. Толкуют там, да, вот там будут. Толкуют там, тох, там, толкуют, хай да хай да ради. Будем бить на кейт, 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 и хитен все видюрите. Он мне каменный горкот духай дарит, только и дурья. Спорт ему тегар. Олох, творит на кельбике и повода полнанде. Он от он бу кюн бюгин дире, бу тёгады селастар, эн оңырбут, айбут символикан, білген даған ойнюларға бар, бұтты? Атын білген ойнюларға бұлар идді. Эн білем олар идді. Кәнен ойнюларға тұрын ол білінге ор комитет бейті бағарап олар. Кәне хайдан ер болақ. Ол тағын онтан бұл медалілері мен отта бір мен лағыппен. Ол бірде бұқылы бір қысылдағы, төрт сылдағы ойны кені бағылақты, ағы сылға ойны кені медалілері. Бұл медалілерге тұмы әме заусыны тұмы Сахарин Бриллианы санатар. Оны те ойны символикаты келбейті. Онтан кәлін ойныға 12 қылдаққа әме медалі оғылы бұты, оны бұлына бұл туғаты. Мандатында ден бұл оптическі стекло ден келбейті, үстегілі. Ол бұлына те бігі дойды бұты, құты дойды бұты, тұмдыңы көлдері ден. Дойду болырын ханатар ден, тұмны полиға болақ бітті. Оны бұл үрін күхіл көмес, үрін көмес, бұрынзы өнірін арақсалдар. Оты бұл бастығы бұл қолуыры кетерді? Бастығы медалді? Бастығы оңы медалі, Михай Егорович. Бұл медалі болатын бұл әскейін ұтын өметен білемін оран баран ор бұл Онта бұл оққы керейтін Михай Егорович, Дүрзиянов, оңыттар бұты. Оған ұтын медал, қандыры Россияға яхилген болдар бұл. Да, чағана жынны болды. Михай Егорович, ең кітігіп істейққа? Сүрбі ғасылындар әттігір, бәлемнен ебілетейін, осын түңнің астыққа қайдыға тай. Туғы ақтағанан кәпсең әттің? Михай епеме есетті,
президент был маран сразу пондаспыт, сахазия ден. Ол пондан эти билигин уйратан кодах мана именно, бо хахачаттара онноманна баран уйраннилер ден. Крынсата хагар уйраннилер ден. Сюз места ученайдары билимнигге эми ол фондан өгі баратылавытта. Онны бихи спорттар даун эти сахазия фондатына туамы пулықтақпыт, сахазия фондата Вот сама религия министерства была, бегали какие-то. Устроили на холбе, спели мы какие-то мистовые сюжеты. Консумалалан холбавута, молодежалан холбавута, он у спорту, он у лендемара, и кто бы другие министерства на тади. Он у руководителя практика барте, тарская религия, тарская аппарат барухо сеттилере бито спорт комитетка. Воли мало тарская, токуйдама консумал пяти сигарет аппет. Сигарет отдан вол кучикен. Егор Димитриевич обком астыға секретаря. Оның нәнер қол болғаннар, үлді аулаққа қамнытыңды бастан оңы бүйдеуіне кейінлер. Бүйен алтын аллақаты масуа спарттыға адыны ұйттақтыр әді. Оның тұрақтан бұл мәқейіп еңіз етінді қол болғаны. Оның бейдетін түрі, ұздырханені де қол болғы қабат әдеген спортынан он да, дети Азии. Он это, мы тогда момент был одевтера, вот это баран на боку, он док тюрк муньяр одевтер чатер генерал. Тогда Аллах хадик, что буманнега они не пьяка ветиен, потом мы видим эти жесты, мы хибим это блядь маранна, агая. Примерно то это то место лаха синтеви, как бы урахтакар была. Вот и именно то, что я говорю, что улаха мероприятия не терен, где их так улах. Пеппеку дык абия пысу. Еще гостиница да ух, еще стадион да ух. Вот барты те агаях кемхигар. Ретуруттан рот камсаханы валлади. Он на отчелорга батын республика үшчет уэрэта. Таттан хатча кирита ух. Пуанда летан корбеппеттен отчелорга таттан кири ухата. Он там бу тура папка и когда он идет в Силлаха, он руководит дирекцией Владимира. Почти тысячу дук, терлтелер, он идет на вот. Алто он чем миллион бих хомой был. Вот барыта бу аню тряхни барбут. Пон баркариди. На ким Павлова Анастасия Кириловна дуля спите. Вот. Я она дяндер келлер битте, терлтелер келлер битте. Маркам нас будем бибит. Он улахан терлтелеры категория хаятан. Гринаны спонсор, обычный спонсор, спонсор дин тоқта. Аксады консульт сакимат инты тоқта. Табал калан кодук. Команды чин тоны мусена муньяйны уйтарды Аксады консульт. Унигна нору дыры турын хүддаған идинна хамсахама бұлбута. Мехибе емес болланыттан дөрсе дағаны харита атын камсылган урокта бит бу билин кадапны бу кине эки суракка президент бул бутугар тюдон үстү тюдон бести дойду дейт. Эте мен мәлих дию бу отак болади. Очолорго колобор тен свобода хос көрдүк болади. Бу ай суверенитет так бу бит тен бит көрүнө дейт. Улемала ийменне мехибиз баран үртен
Жонна хаддеолар олла дейт. Америка хаддивыта, Канада хаддивыта, Европа хаддивыта, Азия хаддивыта. Ол барты кені үйрета хаддирабит. Үйрета маранити. Этан гэдл, еще политиканы гэдтан, а Россия президентная Ельцина гэдтан, еще сыгана лохтан. Ола умаялы хутын сөбәте болла дейт. Ола бұрғы Ельцинын туасыты бұл бақа, ол кербит туақтан, алмастан, комистаманны үппалбата болла. Оны теттен кәдегастар милеллер болла дейт. Политическая дыхана Аллах салаячи валлади. Он на мин тухавлая тэхпы марион. Му бастыганюны чепчи осты гитты бокудды. Ол благодаря бы бикте бетрюс. То ли бикте бетрюс Москва, Центральный институт физкультуры бетер бите. Он ингин нам Аллах анаттан, ана Министерство спорта, Олимпийский комитет на халаханник реакция бер бетахтара. Он Аллах бикте бетрюс антак, ол товарыстава, Арениченко дейн, вице-президент. Он ингин нам отдык, гидах, кыллак кумынас биттара. Білігін бігігі көйік көрабыт, ағай үмітілі ағы онтар келдек біт, ұратымаң тәйімен бігіні күтті білгі олым. Азия олар кәмен ғордан күндік өрәрсілі біт бігігі бері біт үхіс төмәғін сағылды біт. Сәрген көрің, бігігі оңню қайдақ ұларен іспетін туғылыр таблица бар, оны көрдірі біт, ол күрдің Википедия туғылырынан бастығы оңню 1996 ғылаққа атырджа қайын 900 күніттен 16 күннергер ұйтылды бұта. Ағы спор көріңгер 205 спортсмен алтын ойдыттан Қазақстандтан, Қытайттан, Корея Республикатыттан, Киргизияттан, Монголияттан, Таиландтан, Бурятия автономный округыттан, Бурятияттан, Тываттан күтті бұттыра. Оныттан бұ, бігі көріп бетінен бастығы оңюттан қалан бұ, бұ ағай қонғын ұйтылдықтақ оңюларға дейлі туы қайдақ олары бар неспетінен әге күнді көрәшілер көт бөлі ғотсылдаты білден тұрар бұ күттар дойдоқ саңа әбілден, күтті атчақ саңа әбілден еспет, оныттан оны күттары оңынар мәтәл кәпілігіме әлбәнен істіға деп атты. Дәді бастыған оларға тоқты бұд қолы бұра әтті бітті. Алты дойдуттан, Қазақстандтан, Қытайттан, Кореяттан, Киргизияттан, Монголияттан, Таиландтан дейін. Бұд дәді командылары ағаяқ кәмегер бұлық су дейін өттірі ме? Енді мен әтем әті, бірақты хені 10 күн бұланна өттір. Мен оны стратегісі әдер болан дейін. Оны оланы 5 рі күн бол бұда. Аны 10 күн өкелер бөппет, баскетболға өсірі команды подтверждение бөппет әті, ол еген әмен оның батақта баскетбол бол бұда. Атақ маңдық программа кейді әді. Оны оттан бігі өтчеларға семейлі бұл маңттан бәбіт тақы өппет. Минуя Министерство иностранных дел. Дойду кенін? Бігі субординеттер тақы өппет. Оны еген әріпті атын дойдулы бұйы көтедені білбәттір бола әді. Ол еген бастығы тәрәхін әті кәлі участник ағаяқ демен анализді бұн. Бесер туақ кәлі әді. Ету сыңғыла. Етері өтемін кәм сеқпе қа? Бастан спорт комитеті дейді әмді. Оны Тамарана Тановна пресс, екі тәуілі олимпийская чемпионка. Өті аңдайды күріқті елерін көрі үйдіре бітті. Оны кейлемін де кәм сәтім екі кейлек. Оны кәм сәтпер болан әтер. Әге, у вас есть хотя бы одна столовая, где можно покормить иностранцев где-то? Оны мен боланы, конечно, есть, бе столица бұд, ресторандар дұвалар еңде тәмді. Оны боланы, осынан, я не беру на себя такую ответственность, если команда какой-то страны заболеет дизентерией дек. Бұд так астанка бұсті. Я мені Виталий Георгиевич Смирновка дейдім. Сирновка были тем баром, где капсятым, манник тарьевит, где кем сюда не гадда. Он был от ухла, Радиченко Владимир Сергеевич, он солбу ящет не гадда. Он на гайн тренер, ман. Бу дойду олимпийский комитет, я репту. Хала я человек, усере ки английский дебилер, вит. И не гадам была она, Радиченко, кем билер? Смирнов билер, Радиченко билер, он сан сан, что не мезам. Олимба келдер тоқтары федерацияларға боланы, ине әбідір біт, әдір үтчаттары оны нанимайдылдары біт. Олар көпсетелдері біт, международ федерациялары күтті. Оны боланы де Ардиченканы күтті бігі көпсетті біт, балық үшін шоу, Валентин Василий семей бар, Лёгкая атлетика федерациятын. Оны де мұнақты аты бұд, тенгін әті біт, онты болан де ол Виталий Георгиевич атыттан де федерацияларға түліпен үйір Ардиченка. Мейін болып алық, жоп тұққа білі программы мұтыр бар, ұстарпынен федерациялар, оғыларын күтті көрсі өйіндерер. Оған әтер, Виктор, они могут все решить, дейді. Ты им немножко подарки сделай, и они привезут вам команды, дейді. Дейбе бай,
Миноларга ты корости медер байлан, кем я хал, кем пьет, кем я хакалат, он нук вандык те капсиди гал голдут. Он вучу бати капсиден дарол балганет нинг бартан ид ластлар, уточнай датлар, а низкай перевод датлар и бигулах, хоть он нук тилар. Он нук капситал роллар, постоянно капситен. И никогда на албуттера. Он нук виталяр там он мантан, были министерство иностранных дел нюнгу или левите. Олк номер онан бар бупу поллар биги туда к его ответ. Тоди так хане туавит. Между нами курят и икхлинтен бигер генерит. Олкуттар дой доллар генерит. Бигене было уонеры хайвитинг. Мы хлю еще маранган календарга келлеттер ди было. Хлла календарг. Эдде было нар было. Эдде было. Икхлинтен было нар тах было. Он у тебя когда-нибудь, не когда-нибудь, меня на отбелин она так было, на доктор она лагает. Она, але я чего было, неким Томтосов Алексей Александрович, у нягтир бары кайдера турнам багае, бид деки утары да хангар бат, кеннере да хатават бары улох бары турнан улле виттере правительство. А там матта было вот тянуло. Он эти олимпийские комитет кто-то вытирал Радиченко, кален бастика тулепите. Он был на Владимир Сергеевич Минетер. Меха хагалынытын сахалы хуриян кулдир. Мен был на хагалынты хуриян эпитим, он эти хагалы хагалавыта. Миннеке. Оттон күлэх тэхи көрүгіндерін бұл бастығын юларгат талы хайдах осын сүймерден амар бұды. Адеті эпитим күддік бастығы туаққа уон көрінгі келдердік бітті. Оны ол командалар подтверждение бербеккалар ағысы көрінгі бол бұда. Онтан команданы болайына үйерек министерісті өте білім нәуіте. Осыны отчыларғы паролы бұлайын қылайыз, онына Григорьев, Енекті Юреевич үлелігі келдір еті. Мен болайына ол әлі батыр, Ледовой дворец тұттыр әтейіп бітім. Онына әкке ұлақын заместите ұлақ күн. Корнева Татьяна Фанасина, онына Покорускаттан Тимофеев, атыңдан көрістен. Сапрон Прокопевич. Сапрон Покорович. Оның әмі тоғысы еті әлі батыру оңыран келдер біппеді, оның пері үйіне күрет еті өтті. Нұтанан бұл параллельді бекді бір ресмейін, стадион тұту көреме сұғыр біті. Ол сұғыр бітіңгінді, ол үлі күшкі бар біті, турақтыр үлі әбіттір, оның яма бағаны қаған барыны оның а Беребен уан оқпыттыра олады, дренаж тем болар ебет. Оқатырықтағын өрдіақ, әребан өкөз сүйіп біт, студияннар еген, ол бүйгігер әме туақтан ағай қон өкө төес біт, қайлақты жонар ағалан, сұғыдар бұп біт еген, онында кәлін Мехейп емес министері бәйтін ұнауытын, Азарап Сергей Николаевич контроллады. Себен Николаевич. Себен Николаевич. Онтан сас жүкөрдігінде Лесеби Виктор Петрович Чуйтияна өте. Ол ден әмебір аллақ әддақ, кәпсетілер сетілер, ұвай бұт. Виктор Павлович өттан ме контролланы, ме бөбіреме 1 августа стадион келбіте. Стадион өтін проекттерге манна кемді хатават әбет, Ұлхан объекттері. Негінен боланы Красноярскайға хақастау бұт. Он Виктор Павлович Шейтик Баранул, оказывается, вот. Он имел бы Сергей Никитич, что на этих помбаров на я хептепте. Но Сергей Никитич, то рукотем были. Он был на твах тихане, дигнях, саха, турит, уйдевляки. Он на киллер, он хоктарн, твах тихан, искусство вата хамгар коревемин. Он ловит Роман Михайлович Дмитриев, стадион Тайгар Турар памятника. Кинет, итин, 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 Роман Михайлович, бұл білгі үйрен бітеген кейім болдыға дейді, табар астаспық кейім. Итінттен орды қайдақ тағаны бұл Роман Михайлович жонға тиеддер, мен ана бар скульптура, үйде бәппім мен қолы бұр. Артур Пахомовқа, Мұтуаққа, Антоновқа, Нюрбаға, Ұлғығығыр. 2 метрі, әтті онда, 2 метрі, әтті он. Тоқтан жақай ұлаған. Оны бол әйті Дмитрий Петрович Коркин Ити зал борьбы тоа гар. И тем не кинем орбута. Колом мене оно бастан корем барамен. Хайдаре тухче олора доларар. Он тоа кендики Дмитрий Петрович Коркин. Осенен бетин кине олого нулети нигин бартан рита нигин нем барамен. Статиен гурием барамен. Видам кор битем олог чахче бу че тух тустуну чахче и девик ки ману өнг дюхнек бадола олорар. Бу тугуле лирин Түмігін көрер көқтақ кей олырыр. Оны дикті бағайдық ханығы бұн оны.
он был Сергей Никитичка тюгеннен туган аммам мақтанабын. Бейхе, эл бақты көмелешпеді. Он нахамы шуға екенеха, кененекені Алтан Сергейні оңыр бұта. Ол Алтан Сергейті мен бүті проектар бір енкелдер бітім. Команды пока үпқатшы көсті бақы оңыр алек бітті. Он Сергей Никитич бұл илейлерінен. Урухида бұд, оңыр бұд, тұппұд. Главны өтөбетінен. Өтөбетінен аян тұтан білден тұрар. Күн бүгін бігі. Келерді кәнчәрі жаттар бұд, қолабырын ғорыстан көрер. Өте келдер болын бұд. Хөп, тұққа, тоқ-тоқ-тоқ, әті объекттерге дей, Михаил Гүріш. Әлі бауатырғы қолабыр әті тоқ тен бары дереме, көрі жөз түген. Үлілебәкке Итинник ледовый дворец Бухакаре Амастан тутул нади. Он ему объекты петрюс эпидемгундук. Итин тутар проекты дионы хуахтаревит. Олегин доктор министерства строительства дионы он не бегляет тербите Австрия гита жутра. Он на Югославия. Он на Корея Мараннер бу. Ол проектына мэллэй батуру тупутра. Он инан улегет тербите тюет дойдекалан тупутате. Мэллэй Батуру. Вот основном Югослав Терете. Он сербилер ми баллер это. Он тен из тугун была на Канада. Корпедин бата Канада. Тех туга техника то бата ми Канада та. Очелурги не кепсти на галерми устук тогда хпове. То устук тогда ты когда мрен то мехи пинес это да очелурга. О барте калер. Его на Юрба сливсти на ми мехи пинес унгелите. Бихус порке улехта барите. Он именно на ми кини келем мрен эти ту осена. Келеттер бітті, онды тұтуыны Еуропаслесеме көрірік дабыта. Бейі болланы, стрейтелдер толыры көлімділерін әреттен контролдың болақ бітті. Оны те бір мәмен өтті ол, ұрыдан қаллан аккредиталама өтті ол. Сайын өтті туар әрі, ледовой дұбырығым тоқтатылар, керешкілетлер болады. Толы ләбәттенлер. Оны болланы специалист өтчілерге қоқ, қалайдың сұнықын оңырар. Онтан әрі Бидде етлер, мені пенис кабарері гіндетлер. Бидде пен булади. Оказывается, якусь вечерні статті таку, лідовой дворі сілевет, до коліни, короче, вода ді. Мені пенис було, воно тут ді, якусь вечерні. Воно там, мені пенис бігардам ді, отдок. Оказывается, патолог чарас була, юга кіну тут тагалаян, холодійна стонука кен левет, автоматичні отключасігі нарвалиян. Улудай на маму отдок, кіхто бувает лугула, батак тіхті. Воно спарсим, воно ді, тоқтатады, барыңыз басын дейтады. Отдық маңында бар. Бейге көнді көрашты бет ұғуыққа бар бұд, онтар келдек бет бейінді көтті бергі олың. Әриярың, сұриярың кәләр түйін ақ. Юрий Петрович. Күнді көрашты бет, бүгін бейге студия бітігар Азия қолырау бастықы 10-ю тула кәпсет олыра бұд. Студия бітігар ол 10-юлары Тәренік тәргәуілі ләбет, сүрбік көппет жон бүгін бейе қыл жеттілдер. Тоқтығылға олар дақпыттан бейе қы түріппен көлледен әтәлілдер. Ол кеңіз тәрі студия тағары бұд. Алло! Алло! Үйтіе? Ай, дұра болырын. Истемет? Бұқырқатте мұмас көлебін. Білемін. Үйтәрдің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 д Отоді, ол әдбақ ғысыдай сұлаттан Монголия қадары өзге құрдықынан барын Аққаста бұтына дүйбін. Онтын болдағына Күзбас барақсан, Шибилептен бәйбіт-кебіт губернатор болан онына Арасқаты өтілінді болады, Күзбасқа. Отын болады, Востокқа өтілінді бұты болады, ондасын асын сеге тәнеліге. Төй тәнел, Құрықтағы, жүгінен әттаққа. Оны соқ сүйгет. Сөпейтті біт, әрілі ақ көрөтші біт, ермалас кәрі бәрін атөлестер. Атын егенлер кенде күйтілдарын қолы бұра, Михаил Пемеш тағаны тоқ тиханыр әді қолы бұра? Ол, манны тоқ әді. Хылай манны болар кен әді бұхар біттірі болады. Онта қартила марыннар ол, манны хақарегер чүрудуйдан Атын оластығы қырайдырғы, атын дойдылығы әме болуқтақ, бе әме көрімі дүйірін еқтақпы, сүйдіқтақпы болады. Оның бұйыл болар,
он там кадр тох, ханнера ортазия волер быхлах, блин, пока бедреликтер, он там имеет бегатор на кадр, он там имеет так пара. Она отдыхает в доме, она была в тах. Мы были на такой на Михайлович, Дюкуской гитары, была на деревьях. Кине, а там дойду, было не убаранин, улахан кахандан арбатете. Ол была на такой ловор, ол кине, богатая механа, это курапут, как не было. Курапут, холовор, поселок городского типа, там холовор, был цивилизованный курат, там, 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 она была на четвертом, дигнем была на би, он Михайлович не капчет арбитр, Михайлович кап фестиваль курдук этерете, холовур, ангарда спортеры был батах, тух, че рыба был, он тугар аяр жорда олар, ингин он нук мандык тиен, ти ровно Ленинский край тери битим курдук, он нук тух тхан ирете, он была на холовур би тери ячилер, он нук матах пат, тоди така бастанка лиги холорол, он и гир тугун рухани, тудан орба полан каян. Они тем более, а тен дойдулар тан, а тен эгиа кеттара олорыгин гырарыгин нирин, он эби джем болар, эби туах болар, үп качы эгин кырымчика оғыс болар. Она меха навари никитин бейгі бу оньюну, холовар Россия спорт комитетен кат олимпийский комитетен кат он блиги международный там кат астахтар дим международный олимпийский комитет кат тегин терьер был ахтар на онды фестиваль курдук терьер ки на ачуй был это то ли така бу билигин эпте бу информационный технологии ин хайди бикемигар онды кихи уяхан ата тоқ то дүдәк түргенде кайдар бу холор урут болланы уяннан бир уйде бил би уяны буха турар боллади бир уя турар икки үш уя турар билигин болланы кихи уйде биле били көрү наука хайди ты түрген болан кихи билите бес алта хылдан улар уя турар инжагынан болланы мен ана бар ити бу дике ази бияка ордук эпте бу уяракка онны огону хайынырыга анан яктак булуктак спорткер болбатак оннука кинетен турди холор баңарда спорттер улбакка сахагото культура дөттінен, өй білей тахам дөттінен, атын омық оғытын күтті тәңге, тәңге тұттан жықтақ кен, кен оны дүйіқтақ кен әтін бұрар бұд тәді. Виктор Петрович, білген бігі түгі дүрек біт, бұны ем ансамбл бұд бастықы 96 жылдағы Азия қолырғар хабылы теркелен кәнсек көдір бі тәді. Оны көд дүрек біт енлер бұ кенлерің ғыры туғына қырдық ағайықтылай тәнес баққаны. Мен оты ол оны егер Москваға тұғатыр-тұғатыр тестер болады. Оны боланы жебелі. Ол ғыры тақпынары туаққа Домодеді баға бұғылаға тә. Жүкізге көте әрі кейіл біппер арай. Білер бағайы негір жақтыр олар. Мен білер бағайып. Оны қанына, қанына көрбіп біне, қанына біле біне деймін де. Оды ұластым ағай. Онтан жөйді өтім. Бұ гастроллы. Оны мен болып, бейеқа деманның қонжы болары, сұрауға батыны болары, еңінден барамын, сразу тұғы бердік. Визиткелерін берділер. Визиткелерін берділер. Еңден қанамын, ол визиткер ағаламын Андрей Савишке тұттар дағым дей. Андрей Савишке, еңден қанамын ол бөнеем кәлентте ұлғанды көтек пөте. Оны айты, Роман, бұ ұлаттар балларына тәбен өпті. Тұғар барата табылдан ерете. Туақ барата өпті бәне ер, туақ барата ағылдан ер. Сол бұт өпсен арылдан ерете. Оны мен білген дейберге ғаны мұнда. Қайда етіндік ұлақан дұғыл, оң еңі өтесі түргеніктер еп бетті дейді. Оның әрпорқы көрсет үйәрін. Барата. Әрі беттерігер оланы кемді әқатет едіктерін әбәді болға. Бұтты. Декөрі ұлдан алыларын тоғылыр сәдәқ қадырдары білген бері әбет көрек қайын.
Михаил Фимаш, Михаил Горыш, культурный, который, туго, молодежь, которая холба в Итаген, здравоохранение, которое холбом бар в Итаген. Он уволил, Михаил Фимаш, президент нам, Петюгар, дворе спорта 55 победа от Арбы, под спортой гете. Он у Михаил Фимаш, пите, Джон Барастевите. Мим была улока, бо, бир, туго, багана, вон, кенек, лебетем ген. Мим была она, бо, физкультура, спорта, которая культурно холбохта, тем гете. Это Виктор Петрович Атергер, аптекан Атергер, ровно, кене, вейхан Атандук бейте, или бейте, пите. Он ханывый мен. Он это был Дети Азии, то ханан аттаха, где Дети Азии, Михаил Фимович толкует да ханан, бо, бе, тамны, край, битгар, кра, агая хамсаны лахарге, дурове, тупсаргар, бо, чаттар бутын, герек тирбута, хаян, да физкультура, спорт, эгете, бо, хайбехтахтен, эйтен хана аттан, кене. Хилер бы был лохтахтен, ханывый. Вот, значит, то есть, то он без сила, хотя он нейтрилитин, примерно, то он тут без сил там галан, бо республика Хегер, Хюрдахам, Сахамбар будет. Михаил Фимович Чахшев, и нам надо на Лсан Лох, бета тусту федерация Тахалаян. Оруен Нарга, Лихгер, Улус Бахлактара, тусту федерация Тахалаян. Он там, дети Азии, и там, то он Алталлаха, он там, Хайдан, Хайдан, и Кидынчалга, республиканская ассоциация спорта Гентерливда. Он был эти Хилларга, Михаил Фимович был правительство представитель Дагалан, холбиячилар, министр Дарбартын, Тыран, Корюнгнер Бартын бурды тюнгапиде. Дион нахам саан урдан тақыпыта бұл кәджек физкультура спорта егетті государственной политика болбыта. Республика егер. Дион хайдарыгар. Үп қачыны да, үбі қачыны да ұлар болбы пыты ғырақан ұларға. Вот, өрі барқа айысқа бартығар, үрде олаған падешканы болбыта. Итінне, мен әтім, Юрий Петрович, 5 миллион бюджетте атыбит. Оттон ол үтін зампреттер, министрдер, білеу федерация халаячылар болуына 4 миллионы мұнялдар еді. Онан үті спорт үтіні білді біте көсті біте. Аны тұран бұл Азия олар бастығы тұлдарғар Саха Херен Қазбейді ұлуға қапсық тақтен әме әті орада құрдық тұр біте бәтті де? Онық тұран олар бүтінні ройын айттан ағалан қытынларан әті открытияңын үрдәл бәу ол. Он шел это не чего хотел. Да, альбах. Вирак мне сейчас это колу бодёна Евгений Саевна мандакат тут траболлар, то кепсиетлер боллар. Умнуга. Алла паял твар. Антон ол республиканская ассоциация спорта гентерилле федерация лартумен Михаил Фимович Салаячев ол буда. Это республиканская ассоциация. Мен была кине исполнительный директор нулявки. Вот, да, конечно, ол, президент халая олор ассоциация, тыр, кирбит, тохтар, федерациялар, хүрдәуін ләу еттірі, көмінес біттірі жақшы. Бігі болла физкультура, спорт, хокуына, бұл Виктор Петрович министерді орды 1992 ғылда қалылды бұды. Россия 1996 ғылда қалылды бұды. Бігі төт сыл ұртамыт физкультура, спорт законынан тұрғыды. Вот, оның болла сен сағыланан постепенно, оныттан бігі өлі бет олағадың әтекіндерді. Россия спорт комитеті, Арабет Олимпийская комитет, кетиен туулия дерген капсай тақына. Аяқтарына там баранар, туу-туу капсирия құрдығынылырды. Именно масовай қамсағынға, өті күріқті хелері, қолуыра Игры народа, Спартакада, Василий Манчар, үтілуларғар, туу барар бол бұтанген тегірдақ жонын тірергет әрді. Опса қамсағын тақағын. Роман, өте дете Ази күріқті хелі тәріпі пікенде, Олимпийская лучшие министерства где был батах лучшая организация физической культуры и спорта Российской Федерации где ол өр бағай мен үйлелен бүт яқпар дейді кабинет бір еңін тұр бұды кендіге қанда бар бұды болды ана біл әтеде қынады бұл спортивлы қандарға кейіл бәтақ бұд тірәгінінден оны көрдіруге де ерді республика хияр Михаил Фимович Виктор Петрович лучший министр ген Бұл тұғы береғаде бұда. Ата ғырай, тұғай тақа дете Азия болдағынағын, чысты бары әтәлілер де шутекін андырдағыны. Бұл чысты бары министерство бігілі, министерство спорта бігілдегіттенір. Тұғай тақа бары қайысқа барта тұрылдан, бары министр барта күттіған.
республика вартал лишь. Он на те 10 азиях, то он на капсете волда, бо холоврат вахтен. Михаил Фимович, так на толку и на нонна, мен келин, бо 10 азиях, атын дойдлар говол бутын кэнна. Мен бо 10 азиях, атын дойду и берене категорическую тарав. То и така биха хайдан хатта, и кэдэн че уан алта халгадлы. Хурдан хайдан те кэттубы дойдлар ахсанларын көрхрепта. Кура хайда олары бутын, джон хэрге уйхан ата хайда олары бутын, бары көмелян. Оңыран ағалан-ағалан барын мұтыпты бұ. Екі түйінші хүрбет өз сылғадылы олық ниже плинтус әтверді бұ. Не только қолуырттерейін өтверді бұ. Бәйбі спортсмендар бұдың бәлімне әңмеді бұ. Олар бұдың бәлімне әңе. Әрдеттен бұ төт сыл ұстата оны бәлімне әқтақан, минимум. Бұ олда бәрі хуа чек кекіл ұстата, үп қачы бері бұ. Это совершенно неправильно. Төт сыл бұға бәлімне әтақпынды бұ, тоғы результаты көрдірі өпінді бұ. Бастығын үйларға білден тұрар, бастығын үйттан қанаттанан ұлақан спор көте бір бігі бір үтілақтар білден тұрар. Георгий Русланович Балақшын, Ленин Николаевич Спиридонов, мұтта, білінгі спорт министері, кенелер ұттың бұ Азия олырғығар қанаттанан, курсын әнінан, қасым олимпиада әтен күттің ұлақтар әді, мұтта. Етінде қолыбыра бұ Азия кенелер қолыбырдарынан атын А ты на дюлер баллер, ну, дюзюда и там Монголия. Ну, холора Азия, холор он идет там, и не хагалан так халларен, хеге тохти ханы гете. Бир сюрин токи не хедер булла ади. Вот там бу холога почти олимпийская не булла ади. Чемпионат мира, би холор бу холор бу дети Азии хуа буллар, бу маннек, а ты на дюду спортсмены инде кое тустуватте да, на хусуватте да, на курахте спатте да булла ади. Он би дело бу дети Азии би холор бу тур холор андой ди чемпионатен курдук. Мы молла на то холо, бу манник попорис. Холо бастыга ани вол хин учоди бардади, на хало ханник тохте хо. Икки сани вол ла на утарси элбагате. Холо бор келин эдятлар була бу сагалар бу ази дойдло чугага хатиллар диен. Хоро иди батете ди дахне прямо малтачеда этеллерите. Ану вол кенг вол ла на эти чеченер аляхайда хри ба бола хаджар. Мару суверенитет, суверенитет диллар. Бихеми суверенитет ла марамут волами табы бутна натын дойдуларын ырты олары булади. Оның инен мен олар мен эти кремә һәп кәлбетеген ике төнче хлакы пашти ите орды хиҗи бутым. Тоны яка федерациялар онда или баттык тахтыр бу балыгыны тәшәп анан бу аны боларын тохту үткән. Уны ханны дем бер бисе бар ул балыгыны хатан булар. Хорактыр тохтулар даша. Эге бу то манаваны тарихаты сатыгытты. Нигә һин ирхан хосты бар бута. Оны келә төтә нәһә оды көмә хуата. Бу Хисани кенттен кулыр ярыйды атак бутты. Бу оны Хисани бу Аксалы көстүгенә без имен олимпийска карты бар беттен бу олимпийска туына картына бартын оңтым бута. Акредитация, закредитация ул спортсменнар оны судьялар клятва бирелере Уотумати егін барта, онды келбейті. Уотуматы тұр болланы, өнеқті амайын тақты еді. Туар, өнекайынна хостық тау күйді өкейінден, тау күйді өкейінден сөбелігі бұл бұты, оны мен әттәнді. Дабай құты мұстам орыттан барам, өді өті ұматығанден, мен әті әжі өтім. Ондан че мәкі өм баран, бұ хақы әрі полис қолатынан білдер, ондан че бір қайын Андрей Савич, это те, где он разбирал его, да, дебют бить, дебют ир, и не актентен уотомата выйти, то он нахожу ими костюлях, он на это кайлры да, он улах, ами уникальные детли, он, вискун когда мы он, бертлю копета, он именно кихлях тянет тиемит, его кихляха, умотам мы, берханско корот сама аксакала, олимпийстер, улахан спортсмены, терапит и пит ким нагависсин Василий Денонер чокурттан водылан абастыгы воды онтан илан туран дақ бұд. Онтан келін те ол нағал бәр сұхватта әгін дейхан атылы бұғыла, оны білейін те Ленске стал бұғы ұмата бұд. Оныттан әмеді хәп күддік, абастыгы президент онына бұ ауниуны түрті әпі кейді дойтуттан Ленске стал бұғыттан илар әмеді шәп күддік бұғыла. Оны елейін өчестіра ЮНЕСКО туға болады. Объекты курдук. Энди мен Михаил Егорович әтетер кыртык бем ханабын әтим. Мен ханабар бұл континентальный оню, Азия. Азия оғылыры күттек тақтар Европа,
А ты континентный мигранавр, ты его доктор. Вот это как бы то он бирин лаха, пал палач, пенигин, когда бы Китай говорил, что будет. А гайрин делегация там талаем, он бирком кайтан тебе будет. Были поезд, потом таллуваха. Он азиатр, курактейлер тустуга. Курактейлер. Еще и бывает, муньяхтатлар, мараннар, болан, бейхе, бейди, штрафной бейдлер, олар бутуар, он на курактейлер келдердлер. Он на курактейлер бутуар дири, бейд даны конфликт ок, худионы стелдер, тох пар наха, еще и бывает, сыганалар. Он на гадям, азия философия, это будет на тене бутет. Кюнайя капкасырга, курактейлер болла, даны оксуан этиен, Сырбаты хам барам, эвидер трибуна битинди кавиорго оян тақсар ен курдук бол батақ. Наа ючу эдди ойнда хэллэр эвид. Она мяна вар, Азия культурата бэдан үдюг эвидди. Яны бэн. Олиэн бии боланы төхэкаларын оғылар бутын бу, былыргы төрит, үгэстэри вёскэвид, сирин кытта алтыхындар эхтақ бут. Манна келен бу кайсер оанюга, юс оанюга битеду, тиен баран көр битумо. Бытык так, түестер барты, ту атақтар барты, ту болып бұт олаттыр. Ити жондар білі, документын да олар аталдар туақ, туқ барсын оғырар кақтақтар. Она мен ола ағасты етебін. Бұ бейгі бұлыргі түріп бүт, түріптер бүт, екі көріп тәк бүт дейді. Михаил Вирж, өте Азия чақшы өттігір құлығыра, өтігір бүті бұ білінге болығы не дағын әйтір болды? Он на Владимир Владимирович Путин, когда я тебе ходил, он говорил, будь ади. А я волю говорю, когда ты где? Да. Ты мне бегать был? Вот тебе это спортсмен был, Владимир Владимирович. Он на меня навар был, когда ты тут ходил, да, он еще идет, меня на политика то нагла то. Когда ты только гуляешь. А ну те дети азиден, а то мне тухтала. История лава, батта. История лава. Ахмат ту, дубат ту. О, кем? Кучка Николай Николаевич. Того он без лаха. Сас, кенди там был. Сас. Чего сына уже дёнор тага деньги нолар, сон кепсетер им был бутарин кенде. Кин волан бейтен дёнугар болла туах тенетер. Дубака дети ази дем курахты хитетер яхэнди. Ол болланы тарғадан қалдыр түрген бай. Бары білі күріқті етері ерге кепсеті бе олар болы. Ол қаман түгі тәрі екпі де білі бәді. Енде қадам бұнды оны білі әтті ағанда қолы ұр. Михаил Вискетті бүт, ол сұрақ. Менгінің ғранылы қайды жерге бүт ағай. Бұнды көне бағайты тұттыр. Оны үйер бүт ағай күрді етер. Календарға келдеттер дейді. Енде қадам ұтындығы ол. Осы ұй қалбыты кенде. Жонан күшкен идеяті дейді қойып болды? Күшкен идеяті, ә? Жондық. Осы идеян әлбәк әпті, Роман. Ол қадам барым оланы ол ұқтабы кейі. Ол кейі ұлған. Сұлтылақ. Кенем ақастан кәсіпті олар дейді әзі ұқ болыр болды. Ондығы. Өп, ұнатын түмікке бағағана туғыметі әті үңірі құрдық аңғыруққа еңгір қаз бідді бәбіт, Михаил Горев шейттен ағылыққа, онында Виктор Петров өнтемі тұқпайдар білден кеді. Үнтін аңы өже ғалым пескі аңы өті болы әді. Бүбілген политеске станциядан, конечно, әрейді кәләген ағай құрдық. Ол кінәмі өже бұ төтті үл болы болар. Аны да анан өсе зимне ден аны болар. Өсе зимне аңы өже білемнен әң барын әрер. Оны мәкей бенес политикада салғы барар. Оның тім, бәм әттен спортсмен ем оларым бұғыдына, бұ аңы оларға әлбәқ рекордтар ұлық сұйықтан бағыра біл. Әлбәқ. Аңы түмігі олына. Әлбәқ рекорд оңғылыр олады бұ аңы үрдікті ғамын ақтын бар деген. Лөкәңгі, қалбаңы, ұтығыларға, оны әттен спорт көрінлері гар. Ол болу бұр тренер үлетін түмігі болар болады. Дальше үлелерге сыл сұрып тұрар. Бұл білім бұ аңы көнттікілер аңы өже бәлемден еқтақ бұл. Оны әлбәқ рекордтар олықтан олыра бақыра бұл мен. Сергей Никитич, әнсіздеқ? Бұл республика Николай Николаевич Тарысқа үш сағын білет әдеді. Бұл бұр Николай Николаевич Тарысқа келетінілі ақарер спор қайындады. Классическі компонияды. Оның спор қайдан істеді, оның тоғын ұсылдар келді. Оның әте тоғын ұлтағылар қамекай пемеш басты кі Азия оларын әте ғаттанылы спор өсті күштіқ тәтім ұлдағады, импульсылар.
он на холодрогах на бигнер биг идю по гастахчандер, и кусики тохта база ховате, стадион да ховате, улахан то тулат да вахтарите, окени тенти бы толстон санхалан, дети ажи халане тенда, стадион санделенда, эльбех спортивный объект тулунда, там он тох надо было, спорт хайдарьер, ога хайдарьер, химбир тох надо, там инфраструктура надо было, база. Олин там те Юрий Петрович Апидин кодых. Дети Азии манны болдыры мэнавар Бияхай Республика дағыны корпуда да барыста. Постоянно. Онын оғылар бұл кәскелдері түн хүрдіп болырын деген манны Бияхай үшін болары өддік әді. Юрий Петрович. Атын, бұл болары тұрыр десе Азиға балай да шөй бәлім барда, яқынада. Бұл әрдеттен өй қачыны бұхараннар бұлырын ғылтан ремонт қағылымыта үрді өшуғай. Той така объектор бит шуйдер ремонт напат ремонт нам тахтара ратта вот онан билген ари чевре тарны болла хами главное ка тер битчен билен олор бит ол болан барам хүрдә һәр хашевин той така билген бу санция кемегәр онна россия сборная команда таслымны хастап чисто бар така лемән кыттыга азе дойдлар күч та хамадан агыл ихтара җондор һәргәләрен онан бе олор бит сетеле ахты кыттан Бегине все таки бут терьер жанру аришу ердэллер бит оғылар жан бағаналы. Кыхыл көміс медэллерін? Кыхыл көміс медэллер қылыбашы қастарынан. Онынға. Витер Петрович, жа? Жемен, Марина Петрович фестивальден. Иккенен бола туақ. Бұ Советский бұл асағанда боланы от мастерства к мастерству денеті. Политика. Енеғдан боланы оғылар бары жа олимпийская чемпионерин залы хигар янтур аралар онда бары. Маны пирамида курдук тахар аллар. Ол бол ол кынан баран ол оны мен сөбіле бәппін. Туалет таққаны болағана қас бейді ки күйіға кенеттен тұтылықтағы, төреттен тұтылықтағы, кенеттен тұтылықтағы. Олин болағана барыларын бұл олимпийскі чемпион бұл оқыт, Улахан Сетейіні ұлықыт, чемпион бұл оқыт, енетер ұлықсыға. Мен хана бар, бұл ол пирамида күрдік система бұл оқы лифтова система нады. Именно оғылар жоғырдарын, кенлер зататақтарын бұй харам баран. Ол оғылар ерікті қанады, Улахан спортқа. Тоғады етеққа білігін рынақ кеме. Бе нұропы тағаяқ. Оғылар бұ бары спортдан жарықтаны болақтарына, дұру белері жарықтанынар бағалысты. Ол кінамы Улахан спортқа туғайылды бұд. Оғылар, ол ағаяқ болақтақтар. Оны бейге бұл бейге қамытығар бар көріңдерінен, Онна осынан бұл жоғырты оққа, жоғырды ақпыты тоққа бағыла ақпыты оны тарих қынады, дияны бұл. Онан жеті азиген мен ана бар, көріңдері ме өйден тұрыры қынады. Онынға. Бүгіті бұдырыш, әйін көрі бұл? Бүгі бұдықта қиылады. Де, тұқтен, Миха Горыш, түгіне туғанан біз тапқа бұл он үні көрсеме тәрелінді ғай, Россия министрия парка ме араға тәрелен тұра болады. Жоңын әргенің үрек қарды үгенен туғаны? Әмтін, бұл бұл үдейші азы жүддәкке ақваттақтық барды. Үші бай дирекция тәрелен, Сүйсе Мәхил Петрович, Хоторо Тұра Маска барын, бұл үдейші азы әне презентация ұлыр. Әмтін, министр бұл ол бұл үрін кәпсетен, бұл Москва, Государственный музей спорта России, үдейші азыны тұрыды бұд. Перемене 300 квадратка, это да, Улахан территория. 300 квадратка это якутские национальные виды спорта, где он 300 квадратка дети Азии. У нас тогда на 1 июня Россия моя история деньгами Михаил Ивановича Николаевича, она дети Азии. Мы выставка это была тура, мы спортивные атрибуты по новар, балстекалин. Оны тағанын бұл үлдірі көн аны Ростовский музей ұрасты бұд. Оның де бағасты кәдіңгіт бұсты қылы көрі көтен ғыра бұд. Мақтау күнді көрішілер, ұбасты бұл қылдеттер. Михаил Ивановича Николаев бұғырдық әйгіні түмен. Азия оларын 95-96 жылы қатарен үрдік тағын ақты келгітен. Күн бүгін бігей бұл кент ұттаттыр өрісілік әбіт бір бастың Бүйінді көрінішілері тәңге болуң, жөл-хілдің спорты таптан, спорты жәліктәнің көсі оқа дейді.